Haji. Bapak lu kapan balik, Tis? Saya belum tahu, Pak Haji. Lah, lu mau nganterin kerja? Enggak, Pak Haji. Yuli masih libur. Lah, lu gua mau kemana? Ini, saya mau nganterin Yuli belanja sayuran. Di Bu Tuti. Di, Pak Haji tahu aja. Semua juga tahu, Tis. Tapi kan Pak Haji. Oh. Jadi kapan mau pindahannya? Kagak jadi. Terus bagaimana itu uang DP yang lo kasih ke gua? Buat gua? Ya udah, makasih ya. Ri, ini kok ada motor nggak ada orangnya? Terima kasih. Hati-hati di jalan. Mbak! Mbak! Kong, bawa apaan? Ikan. Beneran Bobi lapar. Masih mentah. Nih. Yo, ikan takut. Saran saya, Bang Udin. Bang Udin itu harus mencari orang yang sudah ahli dalam hal jual menjual. Nanti Bang Udin belajar dari dia. Nanti Bang Udin praktekkan cara pelajarannya. Pelajaran apa, Pak dosen? Pelajaran cara menjual atau mencari penyewa kontrakan. Maksud Pak dosen? Maksud saya, jadi Bang Bapak! Katanya Bapak mau nyari ketoprak, kok lama banget? Kenapa, Bang? Bang. Maaf ya, saya nggak angkat telepon dulu. Oh, iya deh. Assalamualaikum, Mi. Waalaikumsalam. Ada apaan, Mi? Lu lagi di mana, Jak? Di jalan, Mi. Lagi narik? Iya. Lu kalau lagi bawa motor, jangan angkat telepon, bahaya. Kagak, Ojak udah minggir dulu. Oh, Mi pikir lu lagi di jalan. Ada apaan, Mi? Kagak. Umi lagi kepikiran lu aja, Jak. Ojak nggak kenapa-napa, Mi. Syukur dah kalau lu kagak kenapa-napa. Soalnya udah lama kagak ada kabar dari lu. Ya maaf, Mi. Ojak nggak ngasih kabar. Ya udah, lu narik lagi. Hati-hati ya. Iya, Mi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bob. Bobby. Bob. Bangun lu. Bob. Apa, Kong? Gua kirain lu di kamar. Baru juga kelar mandi. Bayar listrik, Ki. Kemana? Lah pakai nanya. Ya ke kios bayar listrik lah. Ya udah ntar ya, Kong. Sekarang. Bobi ganti baju dulu. Ya udah cepetan sono ganti. Ri. Cucanya belum buka. Maaf, Mas Pur. Memang belum dibuka. Kenapa? Si Motnya sedang pulang terlebih dahulu. Manja lu. Lu kan bisa nyuci sendiri. Sapri sedang menanti si Mot untuk balik lagi ke sini, Mas Pur. Bill Gates, emang kenapa sih? Soalnya kunci peralatannya tertinggal di rumah Cimot. Gitu. Depan kiri, Bang. Ini ya. Iya. Ini, Bang. Ya, makasih ya. Maaf Bang, tadi yang nelpon ibu abang ya? Iya, emang kenapa? Ah, itu tandanya ibu abang lagi kangen, mau ketemu. Masa? Iya, dulu ibu saya kalau kangen pasti nelpon. Sekarang masih, Bang? Udah enggak, Bang. Emang kenapa? Ibu saya udah meninggal. Maaf, Bang. Iya. Itu, Bang. Yuk. Uangnya mana, Kong? Oh. Ini uangnya. Tuh. Ya. Nah, nomor langganannya ada di sini nih, Bob. Jangan salah, ya. Iya, Kong. Ntar kalau ada kembaliannya, lu beliin telur aja. Telur buat apaan, Kong? Nah, buat apaan? Ya buat makan kita lah. Iya. Ibu. Hmm? Ibu. Iya, Bab. Apaan sih? Lagi nyapu nih. Ibu teh udah nggak marah kan? Marah kenapa? Itu yang kemarin di rumah Mang Atang. Oh, iya udah enggak. Tapi ibu tuh sebenarnya pengen Babab dapat kerjaan yang lebih baik dari ngojek. Iya. Apalagi sekarang kan kita punya utang, Bab. Tuh di Pegadaian. Iya. Ibu tuh maunya cepet kelar, jadi kita nggak punya utang. Iya. Doain atuh sama Bibu biar Babab dapat yang baru, yang lebih baik. Yang baru yang lebih baik apanya? Ya kerjaannya atuh. Ih, Babab nih, ngojek banget deh. Wih, Bob, mau kemana lu? Bayar listrik. Oh, bapak lu pulang kampung ya? Iya. Bang Cimot dari mana? Ini dari rumah ambil kunci tempat cucian motor. Kuncinya ketinggalan ya? Iya. Bang Cimot, belum tua udah pikun. Bab, tunggu! Tunggu, Bab, Bibu ikut. Bibu teh mau ngapain atuh? Ih, Bibu kan mau belanja. Oh, maaf. Kirain Babab. Bibu mau ngikut ngojek. Ye, yuk. Itu, pintunya kunci dulu atuh. Astagfirullahaladzim, ih, lupa. Tungguin, Bab. Iya. Berangkat. Hey! Babab. Nih. Dah. Berangkat. Bob! Mana lu? Kebetulan ada Mas Pur. Oh, betulan apaan? Anterin Bobby dong. Kemana? Bayar listrik. Kayak mama lu. Kenapa? Lah itu ngurusin bayar listrik. Mau nganterin apa enggak? Ayo dong. Ayo, Mak Bobi. Pak Haji. Bapak lu kapan balik, Tis? Saya belum tahu, Pak Haji. Lah, lu mau nganterin kerja? Enggak, Pak Haji. Yuli masih libur. Lah, lu gua mau kemana? Ini, saya mau nganterin Yuli belanja sayuran. Ibu Tuti. Di, Pak Haji tahu aja. Semua juga tahu, Tis. Tapi kan Pak Haji lebih tahu. Udah, gua mau jalan lagi. Pak Haji, Pak Haji. Apaan lagi? Cie. Pak Bab nih seneng banget sih godain Pak Haji. Iya, Bu, soalnya lucu. Berangkat. Des. Ya.